D'Motioun, déi mer haut hei kuerz diskutéieren an ofstëmmen, geet zeréck op eng Motioun vum Deputéierte Fernand Kartheiser, déi hien deposéiert huet am Kader vun der Diskussioun den 11 Juni hei an der Chamber, wéi mer iwwert d'Prioritéite vun der Lëtzebuerger EU-Présidence geschwat hunn. An déi ass dunn un d'Aussenpolitesch Kommissioun verwise ginn. Ech wëll och am Numm vun der adr dem Här Angel an alle Kollegen aus der baussepolitescher Kommissioun Merci soe fir déi gutt Zesummenaarbecht, déi mer op dësem Sujet haten. Ech mengen, et ass eng prozedural Décisioun, déi mer haut hei huelen, an ech wëll dofir och gläich op d'Prozedur agoen. Mee fir d'éischt vläicht e puer Wierder iwwer dat Ofkommes selwer. Ech mengen, an der adr hu mer déi Positioun geholl, dat mer d'Chancë gesinn, déi a sou engem Accord leien, an d'Risike gesinn. Mir sinn, gehéieren net zu deenen, déi deen Accord vu viran ofleenen oder nëmme kritesch gesinn. Mee mir gehéieren awer op jidde Fall zu deenen, déi sech deene Geforen, déi draleie, bewosst sinn an dofir dat Resultat wëlle ganz genee bewäerten, ier mer decidéieren, ob mer deen Accord kënne matdroen oder net matdroen. Et ass och an deem Sënn, dat mer hei insistéiert hunn an déi Initiativ geholl hu fir ze soen, deen Accord muss duerch déi national Parlamenter goen. Dat ass och en däitlecht Zeechen un déi Europäesch Kommissioun, fir bei der Verhandlungsféierung och ganz gutt op déi Interessen, déi an deene verschiddene Länner do geäussert ginn, an déi Suergen, déi geäussert ginn vun engem groussen Deel vun der Öffentlechkeet, fir dat ganz eescht ze huelen an och déi Reflexioune mat an d'Verhandlungen eran anzebannen. Ech menge mir Mir kënnen eis awer a verschiddener Hinsicht félicitéieren iwwer déi Entwécklungen, déi a leschter Zäit geschitt sinn. Éischtens ass de Verhandlungsprozess méi transparent ginn. Zweetens ass schonn an de Verhandlungen ze mierken, dat awer déi Suergen, déi vu ville Säite virbruecht ginn, eescht geholl ginn. Am Mäerz wor nach den Joint Statement on Public Services tëschent den Amerikaner an den Europäer ugeholl ginn, wou ganz kloer gesot ginn, datt eng Rei vu Servicen net kënnen beaflosst ginn duerch deen Traité. Och dat wor e wichtege Schrëtt. An och déi Initiative fir en neie Modell vun Investor, also fir Investitiounsschutz auszeschaffen iwwert de Wee vun engem stännegen Arbitrageriicht, ass éischtens net nei am internationale Recht, mee et ass op jidde Fall och am Kontext vum Investitiounsschutz e Progrès par rapport zu deem, wat mer am Abléck oder bis elo diskutéiert hunn, wou awer e risege Risiko besteet, datt eis national Justizsystemer géingen ausgehiewelt ginn. Mir wäerten also och weiderhin als adr dëse Prozess positiv begleeden, well Lëtzebuerg brauch oppe Mäert als klengt Land. Mir hätten och gär méi Exporter an Amerika a gläichzäiteg ganz kritesch kucke wat do geschitt. Zur Prozedur, Mir hätte gär den Artikel 4, datt dee voll respektéiert gëtt. An ech wëll och domadder ganz kuerz ophalen, fir ze soen, dat wann een den Artikel 4 vum europäeschen Traité kuckt iwwert d'Union européenne, kann een eigentlech net verstoen, datt d'Europäesch Kommissioun net direkt seet, et misst e gemëschten Traité sinn, well Sozialpolitik, well Landwirtschaft, well Ëmweltschutz, well Protection des consommateurs, Energie a Santé si Compétences partagées, an déi Retizenz vun der Europäescher Kommissioun léisst sech nëmmen doduerch erklären, dat se eben an enger Lutte institutionnelle tëschent Kommissioun a Conseil sinn, an dat ass eppes, e Wee, dee mir net kënne matgoen.